Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Uggwá Ingilícor grammar course kúla giyé, onora grammar ore step by step fori zaiba buli acá gorir. Onora zodi ibá foródde óito gile free online or mazé fori fariba. Ar zodi no foriyóre zodi rakí dódde óito gile fore zai bon gorí diya zaibo, onora lot no faiba. Toi nize cíko, ar zonoreyó cíko, yíanor zoriya subscribe goró, ar ar zone faibolla buliyóre share gorí do. Tóile añára deri no gorí grammar class wá cúru gorí. Tóile foóila cúrut añára grammar class buli hoiyí. Tóile añára grammar hoiyí de, grammar hoiyí de, grammar mani ki? Yían ekká gorí sai. Tóile ek lombor or mazé hoódde, what is grammar? Grammar mani ki? Tóile tolottún báñgi dedde grammar, grammar hoóde yían is, ói, as, endilla, generally, aam hísafe, define hoóde thémma gorá giyé, as the set of rule, uggwá torikar buna hoiyóre thémma gorá giyé, that explain, ennane cán goré de, how word, keéngorí word ókkolore, are used, estemal goríbo, in a language, uggwá bácar mazé, through both, dormiyanor mazé, writing and speaking, lekát edde hotá hoóat. Hotá hoóar edde lekár maiddome, abar hoi, grammar hoóde ennán aam hísafe thémma gorá giyé de, uggwá kanunor buna buli hoiyóre. Yíane cán goré de, keéngorí bácar mazé word ókkolore estemal goríbo, lekár maiddome edde hotá hoóar maiddome, keéngorí word ókkolore bácar mazé estemal goríbo hoóde ennanore hoóde grammar. Tóile lekíte edde hotá hoite ancto kisimor part ore lage. Yían óilde eight part of speech. Eight mani ancto, part mani hissá, of speech mani hotár. Hotár ancto kisimor part. Tóile ín ki? They are, ín óilde ek lombor or mazé noun. Noun mani name. Añárar hotár mazé nam en hoó deri. Dui lombor or mazé pronoun. Pronoun mani nemza. Añárar hotát óile namor bodolar nam. Manúic uggwáre nam dóri no dhakiyóre, híbare arekkán nam dóriyóre dhake de, yíanore hoóde pronoun, nemza. Mani híte, híba, ennán nam no dóriyóre hoódde. Yátolla yíanore nemza buli hoó. Tin lombor or mazé óilde verb, verb mani kiriya, kiriya óile ham, ze honó ekkán gorá fore, juab diya fore, áñça fore, duñra fore, endilla gorá fore de ziín asé, inore verb buli hoó, kiriya. Sair lombor or mazé adjective, adjective mani ki, namor taarif goríbo de endilla word asé de inore adjective buli hoó, nama uite tanna. Mani folana bicí cúndor. Tóile bicí cúndor hoiyé de ennán óilde, u folana hoiyé de ítar taarif goijjé de, étolla buli íba óilde adjective. Tóile adverb, adverb mani kiriya uite tanna. Tóile hamor taarif, hamore sázaibo de endilla word. Tóile íte asté asté bol kélaiyé. Tóile kélaiyé de yían óilde ham, asté asté kélaiyé de yían óilde ham uánore sázaiyé de. Hétolla e hamore sáza de word asé de íbare adverb buli hoó. Tóile só lombor or mazé preposition, preposition mani tembenda. Tóile preposition hoóde ki hoilé နေရာပြ အချိန်ပြ စကားလုံး. Mani zagare, time ore daháibo de word asé de inore preposition buli hoó. Tóile sát lombor or mazé conjunction, uibbe. Tóile conjunction hoóde hotáre mazottún zura diyóre hoóde endilla word zibá asé, íbare conjunction buli hoó, uibbe buli hoó. Interjection, interjection hoóde အမ္မဋ္ဌာန်း စကားလုံး. Mani dilor bútottún bicí taajub goríyore neele de endilla word asé de íbare interjection buli hoó. Tóile añárattún ancto kisimor furaiyé. Añára ala entún eggúa part cúru goríyum, íba óilde noun. Noun hoóde yíanor kúlasare añára cúru goríyum. Tóile sai. Tóile noun hoóde ki? Eçé ek lombor or mazé hoódde, what are noun? Noun hoóde ki? Juab dedde, a noun, ekkán noun, is a word, íba eggúa word, that names, hóde yíanor nam ókkol. A person, uggwá maincór, things, sis ókkolor, event, fuaira ókkolor, mojlis ókkolor, and baade place, zaga ókkolor, aró hoi farim añára emotion, emotion ókkolor. Emotion mani feeling gorí fare, dóri no fare, sai no fare, dekí no fare. Kintu ibá feel gorí fare, ehsas gorí fare de, endilla namó asé. Tóile a noun is a naming word, uggwá nam hóde ibá uggwá noun ola word, eno hoi fariba. Tóile a noun is a word, uggwá noun hóde ibá uggwá word that name a person, hóde nam ennin uggwá maincór nam, ar sisor nam, fuairor nam, ar place or nam, zaga ókkolor namoré name buli hoó. Maincór nam buli hoilam, tóile maincór nam hóde yián ki sai añára. Tóile nam ókkolor bútore maincór namoré nam dóri fare buli hoilam, tóile person, person mani manúic. Tóile maincór nammun añára ekká sai. Noun can name a person, maincór nam ókkoloré noun or mazé dóri fare. Tóile kessú example sai. Muhammod hóde yián maincór nam, Sadek hóde yián maincór nam, and baade Muhammod Rofik hóde yián maincór nam. Tóile etolla noun enninore maincór namot dóri fare. ETC mani óilde et cetera, endilla aró di fariba. Tóile arekká de hoilam de things, sis, sis ókkoloré yó maincór namot dóri fare. Tóile sai añára kessú sis ókkolor nam. Noun can name the things. Noun nam hóde ennin, noun hóde ennanoré can name mani namot di fare, the things mani sis ókkolot. Tóile sis ókkolor namoré yó noun or mazé dóri fare de, iín óilde sai. Table, ekkán tebil, Nike, Nike mani óilde Nike zuta asé de iín, and baade stove mani gasor sula asé de iín, et cetera mani endilla aró asé. Noun can name the kind of a thing. Noun hóde ennanoré sis ókkolor zatoré yó dóri fare. Tóile añára kessú example sai. Short mani baiththá baiththá góñtha asé de ennin, glasses mani cocma ókkol, and baade cap mani morotfuainde hat matát de de hat. Tóile noun or mazé place ó dóri fare hoilam, kintu place sai añára kessú. Noun can name the place, noun hóde ennin or mazé bóle zagaré yó dóri fare. Tóile kessú zaga ókkol sai, Rakhine State mani Arkan, Yangon mani Rangoon, and baade London mani London Town. Tóile noun can name the kind of a place, noun hóde ennanor mazé zagar zat ókkoloré yó dóri fare. Iín ó kessú sai tóile añára kessú example sai. Beach, beach mani óilde somondor. Park, park mani óilde bera de, gas gusóla asé de endilla bera de zaga ókkol. Bank, bank mani óilde bank. ETC mani et cetera, endilla aró asé. Tóile noun or mazé añára kessú fuaira ókkol, mojlis ókkol dóri fare hoilam, iín ó sai tóile. The noun can describe the event. Noun hóde ennane bóle fofra gore dahá fuaira ókkolor edde, mojlis ókkolor edde emotion ar feeling gorí fare de, ehsas gorí fare de endilla ókkolore. Tóile sai, event, event mani fuaira, kessú fuaira ókkol sai, kessú mojlis ókkol sai. Tadang Shwe, Tadang Shwe mani ó Bormar mazé zibá Mog Bormaiye oin dóra diyóre dórmo gore, mojlis ibá. Water festival, water festival mani óilde zibá faní kéla de kéla asé, ibá riya. En baade Christmas, Christmas mani Kiristane zibá Kiristan dórmo gore ibá riya. Tóile fuaira ókkol furaiye ala emotion, añára kessú hoilam de emotion ó asé buli noun or mazé. Tóile emotion kessú sai, emotion mani ehsas gorí fare de endilla noun ókkol. Honesty, honesty mani imandari, happiness mani kúci, freedom mani azadi, justice mani óilde insaf, love mani óilde ador. Tóile añára de noun fori félaiyi, tóile añára kessú nounor exercise ókkol sai. Er mazé hoódde point out, icára gorí bair goró, hoódde point out, mane tuáñra tolottú dari mari dile óibo. The noun, hoódde noun nun, in the following, lamattú asé de sentences mani sentence gunor mazé. Mani lamattú hodin lamba lamba gorí hotá lekí, e hotá ínottún noun gunore tuáñra bair gorí dahó, icára gorí dahái do, saiyum tóile. Always speak the truth, hámica ók hotá hoó. Hoiyé de, e yián óilde truth mani sóiyi, sóiyi hoiyé de, e yián óilde ki? Noun. It was Edison, íba bóle Edison accíl, who invented, ze niki toiyar goijjíl the phonograph, phonograph ore. Tóile phonograph hoóde abas taniyóre, abar abasore nelai de de, endilla cis eriya. Añárar hotát hoitó sailé maik hoi farir, óron hoi farir, in eriya. Tóile eçé noun hon noun, noun óile Edison hoó de íba noun, íba maincór nam. Tóile phonograph hoó de yían ó cisor nam, tóile diniyar nam. Alawa de, the lion is the king, the lion is the king, lion hoó de cingho, is the king mani baccá, of the beasts mani sair thénga januaror bútore. Endilla óile lion hoó de íba noun, king hoó de íba noun, baccá hoó de íba noun, beasts mani sair thénga januar hoó de íba noun. Tóile Suleiman, Suleiman hoó de íba bóle was the wisest, mani eggúa bicí elomdar, all of king, fottí eggúa razar bútore, fottí eggúa razar bútore bóle Suleiman hoó de íba eggúa bicí elomdar. Tóile raza hoiyé de, king hoiyé de, íba yó noun, Suleiman hoiyé de íba maincór nam, etolla yían ó noun. Ala 5 lombórot hoó de birds of a feather, hoó de faik ókkol, faik ókkol hoó de íba noun. Of a feather mani fóir, fóir ókkol loiyóre, tóile feather hoó de íba noun. Fly mani uri fare, together mani loiyóre, in só fúañti loiyóre. Endilla faik ókkol fóir loiyóre uri fare en hoó de, faik hoó de yían ó noun, feather hoó de yían ó noun. Who teaches, 6 lombórot hoó de, who teaches, hone dahá, you, tuáñre grammar, grammar ó tuáñre hone dahá en hoó de entún grammar hoó de yían ó noun. 7 lombórot, the Nile is the longest of all rivers. Tóile Nile doriya hoó de ennan bóle bicí lamba fottí doriyar bútottún, endilla Nile hoó de yían ó noun, river doriya hoó de yían ó noun. Mong Abdur Rozak, Mong Abdur Rozak hoó de maincór nam, etolla yían ó noun. Was the first, íba bóle foóila first ígor accíl prime minister, uggúa prime minister accíl, raza accíl en hoó de yíane, of Myanmar, Bormar. Endilla óile Myanmar hoó de yían ó noun, prime minister hoó de yían ó noun. Tóile añára 9 lombórot sai, the boy, fua ó bóle, mane the boy, fua ó ye, was rewarded, hoó de award fail en hoó de, mani su fail, for his honesty, ítar imandari loiyóre. Endilla óile honesty hoó de yían ó noun, yían feeling gorí fare de noun. Boy hoó de yían ó noun. Tóile 10 lombórot sai, silver and gold, cúna de rufa hoó de yían, are precious, kimoti, metal mani doro cis. Endilla óile añára metal hoó de yían ó noun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.